ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بهديه الى يوم الدين قال الله تعالى في كتابه الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال تعالى يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً ۖ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ ۚ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا ۚ وَقَالَ تَعَالَىٰ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ ۗ ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار معاشر المسلمين رحماني ورحمكم الله Usini wa iyyakum bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Sidang Jumat ah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Al Imam Muslim rahimahullah taala dalam kitab sahihnya meriwayatkan dari sahabat yang mulia Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu taala anhu Beliau mengatakan saya telah mendengar Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda Inna Allah yuhibbul abdal taqiyya ghaniyya khafiyya Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai seorang hamba yang bertakwa seorang hamba yang kaya Seorang hamba yang khafi, seorang hamba yang menjaga dirinya agar tidak terjerumus ke dalam riak dan sum'ah dan menjaga dirinya agar tidak mencintai popularitas. Mashyurul muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang mulia ini terdapat dua pelajaran yang besar. Pelajaran yang pertama adalah Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat mencintai. Innallaha yuhibbu abda ila akhir hadis. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai. Siapa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang berusaha menempuh Segala macam sarana yang bisa mengantarkan dirinya untuk menggapai kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba yang cerdik adalah seorang hamba yang senantiasa berusaha untuk menjadikan dirinya dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya dia mendakwakan bahwasanya dirinya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Al Imam Ibnu Qayyim rahimahullah taala beliau pernah menjelaskan laisa sya'nu an tuhibba walakinna sya'na kaifa an tuhabba Yang menjadi perkara yang penting adalah bukan bagaimana engkau mendakwakan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi yang penting adalah bagaimana engkau dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala Karena seorang hamba yang cerdik, seorang hamba yang cerdas berusaha untuk menempuh berbagai macam sarana yang bisa mengantarkan dirinya dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tanpa melihat kepada dirinya apakah dia telah melakukan perkara-perkara yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian dia mendakwakan dirinya mencintai Allah Subhanahu wa taala setelah dia mengetahui mengamalkan perbuatan-perbuatan yang membuat cintanya Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Dia berusaha dan berusaha untuk dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala tetapi tidak pernah mendakwakan dirinya mencintai Allah Subhanahu wa taala. Faedah yang agung yang kedua adalah Allah Subhanahu wa taala mencintai tiga hamba Allah Subhanahu wa taala yang memiliki sifat yang pertama adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yuhibbul abadot taqiyah. Allah Subhanahu wa taala mencintai hamba yang bertakwa. Siapa yang dimaksudkan hamba yang bertakwa? Pengertian ini insyaallah sudah banyak kita dapatkan dari orang tua kita, dari para sesepuh kita, ustaz kita dan semua orang yang memberikan pengajaran ilmu agama kepada kita. Tetapi kesimpulannya yang dinamakan takwa adalah berasal dari kata al-wiqayah. Al-wiqayah artinya adalah benteng. Seorang dikatakan bertakwa apabila dia telah membikin, dia telah membuat benteng antara dirinya dan antara kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, baik di dunia ataupun di akhirat dengan melaksanakan hal-hal yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi hal-hal yang membuat murkanya Allah Subhanahu wa taala kepada dirinya sehingga kemudian dengannya dia akan mendapatkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Itulah inti sarinya seorang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua adalah seorang hamba yang kaya al kata Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang hamba yang dia kaya yang dimaksudkan kaya di sini ada dua pengertian kaya secara hisi dan kaya secara maknawi kaya secara hisi artinya dia adalah orang yang benar-benar memiliki kekayaan di muka bumi ini seseorang tidak tercela ketika dia memiliki kekayaan yang berlimpah ruah di muka bumi ini Nabi SAW mengatakan la ba'sa bil ghina Tidak mengapa dengan kekayaan yang dimiliki oleh seseorang, tapi limanittaqa bagi orang yang bertakwa. Kenapa demikian? Karena seorang yang bertakwa apabila dia memiliki kekayaan, maka dia akan mengetahui dengan baik apa hak dari kekayaan yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya sehingga dia benar-benar memperhatikan firman Allah Subhanahu wa taala wabtaghi fi ma ataqallahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya carilah keriduan Allah Subhanahu wa taala dengan apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala oleh kalian dan jangan kalian lupakan kehidupan dunia Jangan kamu lupakan bagian kalian dari kehidupan dunia ini. La ba'sa bihi lana limanittaqah. Pengertian yang kedua, yang dimaksudkan dengan kekayaan di sini adalah ghinaun nafs, ghinaun nafs. Kekayaan jiwa. Dan inilah yang disanjung dan dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam sabdanya yang mulia, "Laisal ghina bi kasratil ardi walakinal ghina ghinaun nafs." Bukanlah hakikat kekayaan adalah kekayaan harta benda tetapi hakikat kekayaan adalah kekayaan jiwa apa yang dimaksudkan kekayaan jiwa kekayaan jiwa yang dimaksudkan adalah seseorang itu bisa benar-benar melaksanakan konsep yang telah diberikan oleh Nabi SAW izhad fi ma'indan nas yuhibbakan nas zuhudlah engkau terhadap apa yang berada di tangan manusia sehingga manusia cinta kepadamu artinya Seseorang dia merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Tidak kemudian dia menoleh ke kiri dan ke kanan terhadap kekayaan, terhadap rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang lain. Dia merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada dirinya. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala dengan sikapnya yang demikian akan benar-benar memberikan kecukupan kepadanya wa may yastagni yughnihullah barang siapa yang merasa dirinya cukup maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kecukupan kepadanya kata Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kemudian yang ketiga adalah al khafi insyaallah taala akan kita jelaskan pada خطبهي الثانيه اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر <أل المسلمين من كل ذنب انه كان غفورا رحيما الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق liyadhirahu al-din kullihi wa kafa billahi shahida Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala golongan yang ketiga yang dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang hamba yang khafi Khafi yang dimaksudkan di sini adalah seorang hamba yang ia melakukan sesuatu yang mana ketika dia melakukan sesuatu tersebut tidak lain tidak bukan senantiasa mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Dia tidaklah melakukan sesuatu karena riya, karena ingin dilihat oleh orang lain, tidak pula sum'ah, tidak pula memperdengarkan amalan-amalan ketaatan, kebaikan-kebaikan yang dilakukan agar orang lain mendengarnya dan kemudian seseorang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala karena kebaikan-kebaikan yang dilakukan. Ini adalah seorang hamba yang khafi. Menurut pengertian yang pertama yang dijelaskan oleh para ulama kita. Seseorang dia tidak memiliki hasrat, tidak memiliki keinginan kecuali ridha Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat, tidak peduli dengan apa yang akan dikatakan oleh manusia kepadanya. Kemudian yang kedua, pengertiannya adalah seseorang dinamakan khafi <tuh> adalah seseorang yang dia tidak suka untuk mencari popularitas, dia tidak suka untuk kemudian berusaha untuk dirinya menjadi tenar di hadapan manusia, tetapi dia senantiasa berusaha untuk dikenal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dikenal oleh penduduk langit, sehingga kemudian Allah mencintainya. Penduduk langit mencintainya tidak peduli apa yang dikatakan oleh manusia kepadanya. Adapun kalau kemudian seseorang dia itu tidak... Tidaklah mempeli maksud dia itu agar tenar, agar dia itu tersohor. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajatnya di dunia dengan diberi ketenaran oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hal ini pun sudah ditanyakan oleh nabi oleh para sahabat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam. Ar-rajulu kata sahabat bertanya kepada nabi, ar-rajulu ya'malul amala minal khairi fayahmaduhun nas ada seorang laki-laki yang dia mengerjakan suatu kebaikan kemudian dipuji oleh manusia apakah hal itu memaduratkannya? maka Nabi SAW beliau memberikan jawaban tilka ajil al-bushra al itu adalah kabar gembira dari Allah Subhanahu wa taala yang disegerakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seorang mukmin. Kemudian masyarakat ma muslimin yang dimakan Allah Subhanahu wa taala dalam riwayat yang lain. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan Inna Allah yuhibbul abda taqiyal ghaniya hafiya menggunakan huruf ha bukan menggunakan huruf kha. Dengan pengertian yang kedua ini atau dengan lafaz hadis yang kedua ini Allah Subhanahu wa taala menjadi hamba yang hafi. Hafi artinya sebagaimana dijelaskan oleh sebagian ulama adalah orang yang dia itu suka mengurusi keluarganya. Masyarul Ma muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hafi adalah seseorang yang dia menyibukkan dirinya dengan mengurus keluarganya dengan sebaik-baiknya. Dia adalah orang yang sangat perhatian terhadap keluarganya, bukan hanya perhatian kepada orang lain. Kalau terhadap orang lain dia perhatian, maka terhadap keluarganya dia lebih sangat perhatian. Hal ini karena selalu menimbang dan menimbang firman Allah Subhanahu wa taala qu angfusakum wa ahlikum naro. jagalah diri kalian dan keluarga kalian dari siksaan api neraka hal ini dijadikan sebagai prinsip di dalam menjalani kehidupan dunia dalam rangka menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala dia senantiasa perhatian lebih terhadap keluarganya terhadap anaknya terhadap istrinya terhadap orang tuanya dan lain-lainnya dari keluarganya yang terdekat dengannya seorang yang hafi dia bukanlah orang yang berhasil di luar rumahnya tetapi kemudian dia tidak berhasil di dalam rumahnya ini seorang yang dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala seorang dia hendaknya banyak perhatian terhadap dirinya terhadap keluarganya terhadap anaknya lebih daripada perhatiannya kepada orang lain karena Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan ku angfusakum wa ahlikum nara dan sifat seorang muslim adalah sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ibda'u bima bada Allahu bihi mulailah dengan apa yang dimulai oleh Allah Subhanahu wa taala dengannya atau yang disebutkan dalam riwayat yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Ibda'u bima bada Allahu bihi saya memulai dengan apa yang dimulai oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ibda' bi nafsika summa ul. mulailah dengan dirimu sendiri kemudian orang yang menjadi tanggunganmu semoga ini bermanfaat dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa melimpahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik yang bisa mengantarkan kita mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار، اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين إماما، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين إماما، اللهم انا نسألك بكل اسمائك الحسنى وصفاتك العلا أن تبارك هذا المكان لنا ولابنائنا وذرياتنا من بعدنا يا رب العالمين، اللهم خذ بناسيتنا على البر والتقوى واجعلنا قادة الصلاة والاصلاح يا رب العالمين، اللهم اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا، اللهم اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا، ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم يا الهادي ihdina wahdi syuyukhana wa nisa'ana wa abna'ana wa dhurriyatina min ba'dina ya rabbal alamin Allahumma khut bin alal birri wa taqwa Allahumma khut bin alal birri wa taqwa Allahumma khut bin alal birri wa taqwa Allahumma hdi shababana. اللهم اهد ذرياتنا اللهم اهد ابناءنا وذرياتنا من بعدنا يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين